So, grüßt eich. Schee, dass ihr widder da seid. Alles locker flockig bei eich. Jetzt kommt die erste Aufnahmesession, weil ich nächste Woch kaa Zeit hab. Also heißt, ich mach gleich mehrere Folgen auf einmal. Und tu die dann nächste Woch einfach bloß noch aussehauen, dass ihr trotzdem noch was habt zum Anschauen. Genau, also jetzt nehmen wir das mal noch mit. Kann ich gleich was Sachen zeigen. Das lassen wir herunten, die nehmen wir auch mit. Das ist eigentlich nicht, die Kisten ist leer. Das gehört eigentlich auch noch aus, ist mir grad mal so eingefallen. Ich kann aus dem, glaub ich, gar nichts machen, aus der Beere. Bloß Ding, ja, da kann ich gar nichts draus machen. Die kann man so snacken. Genau, so, dann passt jetzt alles wieder her. So. Wir haben jetzt da in der Kiste nämlich Pfirsiche, Mandeln, Aprikosen, Persimonen von Pam's Harvest Craft, Kokosnuss und a Papaya haben wir da. Und was ich so seh, gibt's da wahrscheinlich noch einiges, was wir noch nicht haben. Wie Apfel können wir holen, Mandel haben wir, die haben wir, Avocado haben wir noch nicht, Bananen haben wir nicht, Cashew haben wir nicht, Kirschen haben wir, Kastanie haben wir auch noch nicht. Zimt, so schaut Zimt aus. Aha. Ach, das ist so ein Zimtbaum dann direkt, den muss man dann abbauen. Oder von außen abkratzen wahrscheinlich. So wie mit dem Papier. Das wird's dann da irgendwo noch so extra nochmal geben, da, oder? Ja, das da. So, dann, was gibt's da noch? Zimt haben wir. Kokosnüsse haben wir. Datteln haben wir auch noch nicht. Drachenfrucht haben wir noch nicht. Durianfrucht haben wir auch nicht. Feigen haben wir nicht. Grapefruit haben wir nicht. Zitronen haben wir nicht. Limetten haben wir nicht. Ahorn. Hä? Ahorn. Warum ist der Ahorn so? Ahorn. Drachenfrucht, Durian, Feige, Pampelmuse. Die haben wir auch nicht da. Ah, Ahornsirup, darum. Was kann man das hernehmen? Ahorn-Ding, Ahorn-Hafermehl. Also macht man Ahornsetzling. Ahornkandierter Speck. Oh. Kriegst du eine Waffel mit Ahornsirup? Oh, wie macht man die? Oh, da braucht man viel zu Zeug. Das lassen wir jetzt aber so beim Ding, haben wir da haben. So Mango haben wir auch nicht. Muskat haben wir nicht. Oliven haben wir nicht. Orangen haben wir nicht. Papaya haben wir. Papierrinde haben wir auch. Pfirsich haben wir. Birnen haben wir auch eine. Pekanuss haben wir nicht. Pfefferkorn haben wir nicht. Persimone haben wir. Pistazie haben wir nicht. Pflaume haben wir nicht. Granatapfel haben wir auch nicht. Das war jetzt halt Walnüsse. Da waren wir. Nein, da waren wir, genau. Sternfrucht haben wir nicht. Vanilleschote haben wir auch nicht. Walnuss, Gooseberry haben wir. Und das sind dann die Brombeeren. So. Ja, Gooseberry haben wir, wenn wir die finden da. Walnuss haben wir. Ding haben wir. Walnuss haben wir ja. Genau, aber Vanilleschote haben wir nicht. Das ist halt. Ah, ja, halt das. Das wollte ich nicht, das wollte ich. Kannst du für nix anderes hernehmen, oder was? Was ist denn das für ein Kas? Die kannst du einfach bloß so essen. Was ist das für ein Schmarrn? Sagt's mir das. Warum? Warum? Die guten Sachen, was du aus Vanille machen kannst. Vanillesauce für Dampfnudeln. Oh, Dampfnudeln. Jetzt krieg ich Hunger. Oh, was das aber geil war. Lieferservice für Dampfnudeln mit Vanillesauce. Das war der Hammer. Ja, die Ozelote, die, weiß nicht, was die haben. Ich glaub, die haben irgendeinen Vogel bei uns. Die stehen da anscheinend voll drauf, wenn man da rumrennen kann bei mir. Halt das, da müssen wir auf, da und da und da. So, dann werden wir die Trauben noch einräumen. Dann schauen wir mal weiter, wie's weitergeht. Was macht ma heit? Was ich jetzt unbedingt mache möcht, is der Weg do. Den möcht ich unbedingt mache, dass ma do schneller umkommen. Und am besten, genau, das zeig ich aa noch, weil mir haben do jetzt en neia Bodenbelag. Ihr wisst vielleicht sogar schon, was das is. Und wo sind jetzt die Trauben? Trauben wollt ich do her haben. Genau, so, oa Ding. So. Und so. Dann Weizen. War do. So. Weizen. Wie viel gingen do eini? 16 Sticks. Wilde Karotte. Die dun ma do her. Kann ma do drunter die annere Karotten mache, die Beere. Ja, die dun ma weg, weil die braucht ma do net. So, und das kommt unten hin, das muss ma eh obi. Na, das Holz do dort. So, dann haben ma das mal, dann Granit können ma irgendwo do einhauen dann. Dun ma zweimal do eina. Braucht ma sowieso net. Steinziegel. Können ma dabei wieder zurück do. Genau. Weiters. Müsst ma alles dann später richtig ordnen, weil das a Schmarrn is, wenn ma das so machen. Im Rucksack müssen ma aa noch ziemlich viel Scheiß haben. Das können ma weghauen. Den dun ma do obe. Dann können ma die Meißel do. Obwohl, nein, den braucht ma, glaub ich, nochmal. Rissige, ja, genau. Eklogit, Eklogit. Die können ma do unten herhauen. So, dann können ma do mehr do. So, Eklogit, dun ma do eina. Basalt, dun ma do eina. Dann, was is das? Das is nochmal normaler Pflasterstein. Beziehungsweise Bruchstein. Ah. Hate you. Hate you, Schüssel. Geht do her. Die gehören dann zu Holz. Was haben ma do noch drin? Greywacke haben ma noch do drin. Do is bloß Basalt, bla bla. Nehmen ma do mal den Greywacke her. Was haben ma do noch? Ah, do hat die Eklogitziegel. Do is noch Holz. Do is noch Kiste. Granit haben ma do noch. Erde haben ma do noch. So, dann noch Sticks. Wie viel Sticks haben die mir? Mei, was hab ich do wieder angestellt? Oh Mann. Pilze. Können ma eigentlich aa weg do. Die Angel, dun ma do obe. Ah, Melonenfeld können ma aa bauen. Hey, ja, weiter mal viel zum do. Hey, nochmal ganz viel zum do. Eklogit war das, oder? Ja, genau. Bup. Das dun ma um. Ah, wart. Halt das. Granit haben ma aa noch. So, das. Do jetzt müssen ma das dun ma do rum eina. Können ma do. Ah, dafür kann ich den Ding, den Doppelten nehmen. Dun ma den aus. Und dann dun ma mit. Do is er. Dun ma den eini. Können ma do nämlich die do eini do, und do die Stufen. Und do können ma dann die eina do. Genau. Haben ma jetzt noch was? Oh, jetzt is ma endlich wieder laa. Ah, so. Jetzt dann, ach, die können ma noch. Die haben ma jetzt unten hier und dann, ich sag die ganze Zeit bloß dann, aber tu nix. Der Dann-Man. Dann-Man. Bäh. Is das Musik aus? Ah ja. Dun ma kurz Musik aus dem Ding. Bin gleich wieder da, bin gleich wieder da. So, jetzt. So, genau. So. Erde, die können ma eigentlich, die können ma mitnehmen. Wenn das jetzt net so viel. Hallo? Jetzt. Curry Leaf. Holzbretter. Hammer eh koi mehr dabei, gell? Ja, die lossen mer jetzt mal. Ich weiß jetzt net, aus was mer die machen. Da, ey, is bei uns nur Nacht oder was? Da is ja nur Nacht. Ich kann mal froh sein, dass mer Ding, dass mer net Monster haben. So, jetzt hammer das weiter. Die Pilze, die hammer unten eine. Pui. Das möcht ich auch mal machen, so am fetten Berg einfach überspringen, aber is mir egal. Ja mei, schön machen. Wenn ich koi Leben hab. Oh, hey. So anstrengend, da drauf zu bleiben. Oh. Das schaut bloß aus. Ui, da is ja dunkel. Das meinst du echt. So, do fehlt uns. So schaut das aus. So, da tun mer jetzt halt das einer. Dann den Meißel können mer eigentlich in den Rucksack einpacken. Packi, packi. Muss jetzt ausprobieren, ob mer nur zwei normale Fische fangen. Das war jetzt toll. Fische fangen. Da gefällt mir besser. So, da dauert's halt ein bissel bei mir. Weil das ein bissel dauert halt, tät ich mal sagen. Na Schmarrn, bin halt einfach dann mal 100 Jahr da. Und natürlich kein normaler. Also wenn da irgendjemand was weiß, wie man das. Ach, jetzt ist mir grad was eingefallen. Ach, jetzt weiß ich was. Da gibt's ja so was Cooles. Dann können wir uns ja die Sachen auch wenigstens hernehmen. So, was brauch ich da dafür? Den mal da Pam außer. Ja, Fischfalle. Genau. Was brauch ich dafür? Eine Kiste, eine Angel und drei Fäden und Sticks. Kiste hab ich. Angel hab ich. Ich glaub, da brauch ich eine neue. Dann hab ich, wo die Schere, die hab ich, glaub ich, auch drin. Na, in meiner Höhle. Die muss ich einmal ordnen. So. Dort durch. Ach, das ist ja. Bin ich nicht gewohnt. Bin ich nicht gewohnt. Und ich fang schon wieder Schnuscheln an. Das mein ich zumindest immer. Wenn mein Mund so trocken wird. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. So, jetzt hab ich schon neun. So, was hab ich jetzt noch braucht? Sticks und Angel. So. Sticks. Und schon haben wir unsere kleine Fischfalle, weil wir brauchen eigentlich, bevor wir da jetzt halt immer Ding lernen. Ich weiß jetzt auch null, wie die funktioniert. Köder. Da kann ich normal anderen, ah, da kann man Tofu rein tun. Dann braucht man den normalen rohen Fisch von Minecraft. Kann man da nicht Köder, Köder. Kann man ja verschiedene. Ich glaub, dass da. Ich tät das gern ausprobieren. Wenn man vegetarischen reinnehmen kann. Sonst müssen wir halt erst Fische fangen. Jetzt gehen wir kurz ins Bett und pennen wir. Hoffen wir, dass mal ein länger Tag ist. So, Gut, könnt ihr rausspawnen, weil is jo ganz normal. Ich bin auf einmal Ding, ich bin jetzt Nacht, wie heißt's, nachtaktiv und Schlafwandler oder so. Was gönnen wir uns kurz? Das gönnen wir uns kurz. Da will ich noch. Tick. Ich will jetzt mal kurz wissen, ob das überhaupt geht. Normal. Also, das gelangen. Hab's gewusst, das geht net. Dann müssen wir erst Fische fangen. Aber die können wir auch noch hernehmen, weil es gibt nur andere Falle. Die brauchen wir zwar eigentlich net. Ah, halt das. Tierfalle dort. Kriegst halt alles so möglich aus, aber kann man maximal für Ding hernehmen. So, jetzt müssen wir mal ein bisschen fischen da. Kriegen wir eh vier Köder aus, glaub ich. Bam, bam, bam. Kann man immer mal ein bisschen fischen. Während der Aufnahme, mein Gott. Muss jetzt mal aushalten. Jetzt bin ich grad. Jetzt bin ich grad. Ihr Würstel, ihr. Jetzt kann man machen. Roher Fisch. Roher Fisch. Oh ja, acht, die kriegen wir da raus. Hauen wir doch gleich mal rein. So. Dann zum Zuckerrohr können wir eigentlich einmal Kopfkitzel machen. Braucht man zwar eigentlich nimmer. Oder mehr, einmal noch direkt wieder Fädel anlegen. Ja, das irgendwie gehört einfach dazu. So. Kann man uns eigentlich nur nicht machen. Ich möcht eigentlich bloß die Dingfische haben. Die normalen. Und die müssen wir sowieso ein bisschen ab und zu ernten, denn das Moos. Geht da hinten neben, das ist Deko. Aber von. So. Wo ist wieder unser Ding da? Genau. Angel. Ach, scheiße, Preisterkisten. Gut. Langsam krieg ich den Flow wieder rein, wie ich früher mal drin gehabt hab. Das ist ein bisschen schneller gegangen. So, noch eine Fischfalle. Vielleicht haben wir jetzt auch schon was gefangen. Ja, was? Haben wir schon was? Nö. Vielleicht. Die werden wir jetzt auch nochmal abbauen. Indem wir es weiter oben. Da haben wir kurz ein bisschen Erde da. Ja, mein Gott, ey. Beruhig dich doch mal. Ich weiß nicht, ob da bloß fünf hier auf beide Seiten sein müssen, oder? Ich hab echt keine Ahnung, wie ich das richtig machen muss. Wenn sich do irgendjemand auskennt, kann sich gern mal melden. Und eine möcht ich gern da hinten hiehauen. Da muss ma mal angeln. Das is, glaub ich, sogar gscheiter. Kenne ma a bissel laufen. Wir haben ja das Food, haben wir ja. Das kenne ma uns ja leisten. Wenn ma weg kann, dann is es net so. So, und da tun ma jetzt mal auch eine her. Bup. So. Jetzt werden wir da noch a bissel angeln. Ein paar Sekunden. So. Also net wundern, wenn jetzt dann a Cut is, weil ich jetzt mal extra abmoderier und wieder anmoderier, weil das sonst a Schmarrn war. Ihr wisst es ja. Gut. Also jetzt wisst ihr's auf alle Fälle.